Salbag kayo akabalay ikaw. No personal na gamit. Sa iyo bibiyangan. Dito'y lang ti pangidul-duli na kitisagay sa ikaw. Nawan mo dyan. Nagipanan niyaw. Ket no at dalita buok yaw. Unay daytan kaka. Sagutan na kayo gagayem iti may sa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Inggagaraman mo saan, daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kaniti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O neretan kaka. Naimbag nga orasyo amin gagayim. Shoutout ka na kay amin nga awan labas. Amin amang tartarabay iti drama tayo nga unay neretan kaka ken anaraar tinamnama. Ket ita, adto iti pakasaritaan anapauluan. Part 2, puted-puted. Dito'y drama tayo. Unay daytan kaka. Itatanakasangpot tayon manipod iti religion class ni Madam Magna. Agburburak ti darak. Ay, agpakarumanan na ti anak ka. Ay, unay daytan kaka. Ay, po siguro, tanabannog tayo anagnag na anagaway. Ta asidagmat nga main. Masurunak tatang. Saan na nga na may kati-style na nga agputod-putod ka nagiti bagbagana. Bay, antay latan, ta kanya-kanyang style na ita, anak. Denggen tay latan, ikababagas ti ibagbagana, ta nagsaya at mag. Uray na sayaat. Tapot-dupot din na. Maasarak tatang. Kat no maasarak, awan mau awatak. Nang runa, kat karakaratsin na pa'y ti angin. Intiro nga agunat ti takyag na nga nagaatidog, agpangato, agpasikigan, kan agpalikod. Di mon kitkitaan na iti imanan o kasyay. Makapahay blood kayo matatang. Unay daytan kaka. Kasano jak kita anti na. Kat no makitak mo ti si bubukal alangana no day ti sango. Ipuirak ki din ti na. Apay majek. Masurunak ka na kayo tatang. Unay daytan kaka. Bakit? Kimaro matisagsagabaan ti utak ni Karina nga anak ta. O di ipantamanan iti psychiatrist. Wala. Oray nangina ditan basta mapaimbag na. Ta kaasimot ti anak ta. Sapay balasang. Wan nga rudla kay. Sapay addalangan ni Karina. Yamak ko nga dan tumangluko ken kuana. Ay, dahi tati di dapat padasan. Saan dalangan nga aramiden kan kuana na tatapog sa ti anges na. Unay daytan kaka. Anak, mapantayo man pasyaran ni Dr. Eng. Apay aya tatang? Agpa-check up tayo amin kananang mau. Tapno kanayon anasalon at tibagi tayaw. Kasta aya tatang. Ang adamot ospital dita, kun klinik dita asidag. Ison ati papanan tayo? Ay, awan na kita. May mayat ka ni Dr. Eng, tanasingpot na jay. Isu, no isut ko na yo tatang. Ay, agyaman ak na naalokoy kumutla ay. Asino tatang? Jay. Jay ibagbagayo Ay, nalipatak mo tan anak. Ala, bay amot. Pulod nga minan ti utak ka. Sa stress pa'y. Awanay, nakulkulay. Isa malipata ka unura dagiti ka ibagbagak launay. Kabaw kayo talaga tatang. Unay daytan kaka. Anya ngay dagiti inreseta ni Dr. Eng nga agas ko tatang. Kuha dagiti siya anak. Pagpapigsak, pagpasalunat. Napigsak mat? Kuha pa na siya. Pagpalaing. Ay, sabagay. Nalaingak tatang.
Ngem ad-adamanen alumaingak no pagpalaing dagiti nay resita tumarek. Ay, wala. Pangpaginyos. Ay, amo kong tatang. Ibingaya man ni Madam Magna. Ay, magda ko na. Apay nga ibingayam kat para kan kalaang dayjay. Tapno lumaing. Kat saan nan aput-deput-den dagiti sao nga ibkas na. Madi anak. Di pa'y kat nalalaing taon ngam sika. Ay, wunan niya. Bayam nga rodan tatang. Isuro-surok tulatan ni Madam Magna. Day-daytan kaka. Ne, nasa pa kayo mat nga aga-ama, agi-ina. Ewan ma'am ta maganatan mo't ni Karina nga may dumngeg. Iti isurum manan ita nga aldaw. Kasta gadi, Karina? Wan, Madam. Wow! Nagsaya at launay. Mayat tagdengdengeg kadagiti nasasaya at abanag. Wan, Madam. Iso nga rod nga may kami manen. Ado, ti masursurom no kasta iha. Basta, saan nyo manen aput-deput den, Madam? Saan na bale? Taam mo kon ti pagputputdak. Saan ka di? Kan normal kanyak day jayan. Iso adom ngagkalatan, wan. Saan nyo mataputbut dun ti sa uyo, no agsasarita tayo? Kasta kumaa, ti panagpalawag yung Madam. Saan mo mataputbut dun ti bagbagam ita? Sika talaga, ang angawan nakmanen. Ure madamati klase kat kayat nagngaangawan. Anya ngay tinakakatawa, Madam. Ha? Oh, sika talaga. Cute ka. Husto reta, Madam. Napugtuan nyo. Okay. O sige, tamang rugi tayon. Pagyamanak ti kinasapayo. Maapresyar la unay. Unay daytan, kaka. Okay, class, listen. Proverbs 19:17. Ti mga asi iti na numo papautagan na ti Diyos. Kat baya danto ti Diyos gapo iti inarara medna. Putad manan, Madam. Uray, tahus tumatan ti pangputput kag dumngag kalatanwan. Ituloy ko. Ti maysa apamayan tapno maamon yu ti kasapu lan dagiti gagay wano kakar ruba kat setatak. Alla ni Madam, tak! Kung kunayo matan, si Ardetan. Quiet! Si tatak! Tika, pagdamagan nyo ida. Kitain nyo, no daumda sa kanan, wano agas, kendad, do mapaya ka sa pulanda. Amangan mo't no awan ti traba, hoda, wano awan ti pagna, edanda, amangan no matulo, tulo kung kunamanan. Amangan no matulo, nganyo idang agsa papay Madam. Matulo, nganyo idang agsa, pol iti pang, gedan, kasta tina, saya, masa, pol, ngagtitin, nolong. Taday tati kayat ti Diyos. Panag, titinulong, kan panag pipin. Naimas ti pipino, Ma'am. Panag pipino manan. Tinulong kan panag pipin. Naragta. Ore basit lang ti may to? Long tayo. Iti agsak. Agsak do, Ma'am. Iti agsak. Sakit. Daka
Le, nabanagkan kwa na. Makato, longmet. Amang parag, sa kiti may sangobing. No ag drawing, wano ag surat, iti pakita na, iti patpatag na masa. Kit, maaya, tan, tiag sakit no kas, jay. No adagsa, agsaka-saka, ma'am. No adagsa, kit, karo, bayo, mabalin nyo at tulo, ngan, babaon ti traba, ho, iti unag ti balayda. Wan, no, iyin na, wanyo, kadaila, banyo ida, wano imar, kita nyo ida. Iti gasta, mabang, arandabat, kadayta, ti, mangpaem, bag kadakwada, iso nga itol, tolo yun na ita, ada saya at nga aramid, tapno, maben, desyonan kayo. Madam, mabalin ka diti aga with 5 minok tulangan. Iso nga ano samon. Makajing! Jinggulak nga minun ma! Dam! O damot si artayo dito'y barang gayhol. Ijay balay ti kayat ko, ma'am. Takaskas di makaaw. Awid akon, tamaban, nugtilapa, yagko, kada kayo. Day-daytan, kaka. Saan mat una yun, anapudot ti ulo managatindar iti klase ni Madam Magda, anak. Saan mo tunta tang? Ha? Ay, pudno asaan kan amasuron unay. Agam, tinawid mo mutan, ti panagputputin na ka na iti sasaaw. Untatang, tadamot pagsasao amang mangagkui, di, ako na. Ano, di mo kabailan ida, makikapon ka kadakwa da. Iso, nakikapon akon, tapno okay latan ti amin tatang, siya kung tinag, giveaway, ta ina, dal ko met kadakwada ti kina, pakum baba. Ay, nasaya. Ayaw na anak. Saan ka gagpudpudot? Saan ka amakyap-apa? Ta kasta ti kayat ti nga marswa. Wen tatang, ay gayam, kaano nga ti batang ni Sir Jan, tahasa pa at ti mapanagdengag tatang. Inton Huwebes, mapantayon to amin. Basta adda na imbaga sa sao, dengken tayaw. Unay na itan kaka. Mayat ti ulo ni Karina lakay, saan na nakagurguran ni Madam Magda. Un ata oray isukat putput din namutan dagiti bagbakana. Seryoso pa Ala ka bansagan talatan tapno naragsak ti amin. Oray ni Madam Magda. Nasingpay, bambansagan na latan ni Karina. Ang awin na paikit di Nasaya at mutnukasta. Tano na istrikto ni Madam, ay awan lat amukaw, apa ati mapasamak. Nalaing matitaktikan ni Madam Magda. Kasta talaga dagiti magisursuro iti sa uti Diyos. Napasinsyada, ken napakumbabada, saan akas iti daytay amok, asao may papan iti Diyos, ken agigem pa iti libro ti Diyos, ngem nagtangeg. No ada mapasaktan da, ke di da mauray nga agpadispinsar dayjay. Uray is-isuman jay tao napasaktan na. Anaken damo nga men. Amaok na sino dahi tayo bagbagam. Ang saan nga iso ti pagpukusan tayo. No di ka ti sasaw ti Diyos. Nga isursuro da mamagdakan Sir Jan.
Tagyaman ta, interesado lang ta ti anak ta mapanagdingag. Day tanto ti tumulong ken kwa na lakay. Mang pasaya at iti pampanunot na oray kita Plus, kanayon tang kararagan nga agimbagen ti panagpampanunot na kasjay. Wala. Already mo ibaga, kanayon lang ngagkararag. Already tangka ka. Tatang, masa? Patayo ama panagdeng. Ngeg, ita, kini Sir Jan. Apay nga raw naput-put dam ti saom. Kat saan mo takasta ni Sir Jan? Wana, tapno saan? Nakmanan nga, agluksaw. Iso ato, ladek laengan ni Madam Magna. Magda. Isumot lang nga so, dayta, tatang. Ay, tatang, ada ko mamasarakak agayam akaskin ni Sir Jan. Kat no gayem na tayo mat ni Sir Jan. Man nakigayem na dya tao. Saan? Ti kayat ko asawan, daytay gayam ti so. Ay unay daytan kaka. Apay adabat kas taarik nam anak. Unmat atatang, crush ko ni Sir Jan, ta nagsingpot ngamin. Ay, korsonadam ti kababalin na. Exact! Li, tatang, kasjay ti kayat ko agayem alalaki, nasingpot ken po. Jak kayatay ad, alalaki, sa ad, mananti uga, lina. Una daytan kaka. Bala anak, di mo tultuladan ni Madam Magda. Tamangan no masaer ket kababain mait. Nasingpot da di tatang, iso ato, ladek lakta. Unay daytan kaka. Nalipatam samot ngayon tugot tayo danom mo anak. Tagtagari atatang tani, mangrugi ka nun ni Sir Jan. Indengak ana imbag. Jak kayat ti makangag, uray karasakas laang ti alutiit. Unay daytan kaka. Okay, kakabsat, ti pagsasaritaan tayo mananita, ket daytoy. Malakadan kayo, kakabsat. Apakdaaran nyo dagiti nagulo. Liwliwaan nyo dagiti malmalday. Patibkaren nyo dagiti nakapoy. Agbalin kayo anaanos iti amin a tao. May pakita tayo mat nga ay ayaten tayo dagiti kakabsat wenno gagayem, wenno kakaaruba, no natal na ti relasyon tayo kanakwada. Pagreggetan tayo atuladen, ti kinamanagpakawan ti Diyos. Ti Diyos topay, kat si tutulok ngayon palubos na amatay ti anak na, tapno masubbot dagiti basol tayo. Saan ka di, amasapul met, anakasagana tayo amang pakawan, kadagiti tao, anakabasol ka na tayo? Wano amangan, no da tayo tinakabasol. Isa rumbang laeng, asitgan tayo ti tao, anakabasulan tayo. Agpakawan, ken mamakawan. Saan tayo aliplipatan day ta kakabsat? Tano ko nam apatpatyam ti Diyos, ngem nagtangken met tapusom, akampay idi kat awan basol mo iti may sa tao, ngem nakarumat gayam ti inararamid mo. Saan arasaya tay ta? Asit kam ti tao, nga da problema na ken ka. Ket pagsaritaan nyo day ta, asi kakalma. Di tayo tultuladan ti may sa karakter ti ilustrasyon ni Jesus. Ti tao, anakapautang iti basbasit, ngem ti utang na, kat dinalakid din mapakawanday di basbasit ti utang na. Idin to tayo so tinagdakkel ti utang na, ngem di mat makabayad, kat pinakawandamat. Ngem iso, kat di naammo ti mamakawan. Dayta ti saan tayo tultuladan kakapsat. Iso ano at dadiyo nagkinaawatan iti may sa agayam, si Kantyo Masideg. No na nga to, ken natangsit na diya tao. Ngam no tangsitan nakalata. Di mo gurguraan. No di ket bay amon, tati Diyos ti makaamon ken kuana. Ipakitam ket di anaunag ti panagayat mo iti Diyos.
iso anapakumbaba kalata. Tanuguraem jay tao anakabasol ken ka amatigas ni Satanas ti pinaragsak mo no kasta. Nagsaya aton, sir. Ado tinasursurok kada kayo. Iso nga agsingsing putak mo ton, sir. Saan kun agurguraan ni putod-putod. Ken saan kun atultuladen. Kasta ti may parbeng anak. Ay unay daytan. Talaga nga ado tinasursurok nanang. Nalaing ngamin. Ken nagtarake ni Sir Jan. Oray saan natarake? No, natarake. Wano nasaya at isursuro na. Rumbeng ga ipangag tayo, anak. Un ananang, automatic data. Uray man inura sa dengdenggak ni Sir Jan, saan ang mabanog tilapayag ko. Ngamno ni Madam Magna ti denggak. Ay sos, mabanog at tilapayag ko. Kunak man, no naiyo ko ok di tapusom ti palawag ni Sir Jan. Asaan tayo agurguraan ti sabali at tao? Ayun gayam. Nalipatakit din. Sige man laangan. Saan ko nagurguraan kan kaluksaw ni Madam Magna? Tawan mo ter aramiden na kanya. Ay ketuan may nagsingpet tupay. Jay lang amin style na ti kagurak. Ta iso ti mangiyaw awan iti napasnag apa nagdengeg ko. Nyala, maruam kanto ken kuana anak. Basta ikararag mo maid, mapunas ti pan nakasursuron mo iti style na. Un tatang, ngam nagkarkararagak no daduma kat mayaw awan ngamin. No madamaak ngagkarkararag kat, kelat amalagip ko dagiti leksyon, ken dagiti agkakaimas amakan kat mayaw awan ti kararag ko. Ala, may anak, tatunggal agkararag ka ket kadwaen da ka. Agkararag tayaw asibubukil a pamilya. Tapno happy family together. Wen, tatang! Unay daytan, kaka! Wen papagayam, ikaten tiyan nyaman nagura iti puso. Kan ikarigatan tayo nga awatan wen no maawatan tirik na dagiti sabsabali tapno madasigan tayo latta ti Diyos. Ditan gagayem tinagibusan ti pakasaritaan ana pauluan. Part 2, Puted-Puted. Dito'y programa tayo. Unay daytan kaka. Agyaman kami itinkay panang tarabay.